Honorable Halifa Sallah, coalitionoo la spokesperson, baalu kacaaɲooyaa la. Assalamu alaikum. A mulunta ko Coalition 2016, wo le mu joroŋo ti. Bankoo laata meŋ kaŋ puru ka bankoo bondi ɲiŋ presidentoo wotoo meŋ tambita. A ye n bulandi puru naa ka diyaamu moolu ye i la, n be coalitionoo la loodulaa fo la. A beteyaata puru moolu ye a kalamuta, i ye a kendi wotoo keeriŋ. Bankoo, a la marali kaŋo, wo Gambiya diŋolu le taa mu bankoo la semboo. Aniŋ moo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bankoo mara la, niŋ a la marali semboo maŋ tara tuntundiŋ moolu la kaŋo le la, moolu la semboo le la. Wo le ye a kendi a ye bundaa londi puru ka a bambandi ko moo wo moo meŋ be Gambiya, i ye hakkoo soto ka a ɲaatonkayaa walla ka ɲaatonkoo tomboŋ. A bundaa 26, wo le be safeeriŋ jee. A ye ɲiŋ fanaŋ bambandi ko moo wo moo meŋ be bankoo kaŋ, i si duŋ politiki kafu wo kafu kono, ka tara, ka ke a la diŋo ti, walla ka tara politiki beŋ wo politiki beŋ, ka i la miirayaa fo, i la bankoo ɲanta ke la ɲaameŋ. A bundaa 25, wo le fota jee. Bari a naata ka bundaa fula dadaa puru a ye ke marali bundaa ti. Foloo foloo, a ye a bambandi ko president wotoo ɲanta ke la bankoo kaŋ. A naata ka a bambandi koteke ko National Assembly wotoo fanaŋ ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. A bundaa 16, a ko moo wo moo meŋ be bankoo kaŋ, i si duŋ political party kafoo kono, i si political party kafoo londi. Puru muŋ kamma? Ka bankoo ɲaatonkayaa, ka moolu tomboŋ i kono meŋ be bankoo ɲaatonkayaa. A ye ɲiŋ fanaŋ bambandi bankoo la luwaa to meŋ be bankoo la karta wotoo la kuuɲaa kunna, a ye a bambandi a bundaa 103 ko political party kafoolu, wolu ɲanta tara la bankoo kaŋ, ka i la miirayaa, i la taamandiriɲaa bambandi bankoo kaŋ puru moolu ye a kalamuta i la loodulaa mu meŋ ti. A bundaa 104, a ko bankudiŋ wo bankudiŋ a si duŋ political kafu wo kafu kono ka ke a la diŋo ti. Wo ye meŋ yitandi, wo le mu partiyolu kummaayaata bankoo kaŋ. Wo le ye a kendi bankoo la marali kaŋo kono, a bundaa 100 ko, moo maŋ ɲaŋ na luwaa dadaa la puru ka moolu bali puru parti jamaa ye soto bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a kendi partiyoo ka dadaa? Wo le mu, i be i la taamandiriɲaa le yitandi la. Moolu ye taamandiriɲaa tame ka meŋ mu kesoo ti ka a taa, ka i la faasaaroo ke. Wo le ye a kendi partiyoolu ka tara keeriŋ bankoo kaŋ. Bari muŋ ne ye a kendi coalition keta? Bankoo la bundaa, marali kaŋo la bundaa 48, meŋ be jee nuŋ, wo le mu niŋ i lafita ka ke bankoo la president ti, niŋ wotoo keta, niŋ i maŋ 50 aniŋ feŋ soto 100 kono, i te sii la ka ke ɲiŋ bankoo la president ti. Wo le ka a kendi parti jamaa hani niŋ i loota, i buka ɲoo tiiɲaa. Katoo ɲanta ke la meŋ ti wo le mu, baawo wotoo ka fulaŋ jaŋ, Katoo ɲanta ke la meŋ ti wo le mu, meŋ be jee nuŋ, wo kana 50 aniŋ feŋ soto keme kono. Bari wotewo meŋ tambita, janniŋ a be ke la, meŋ be maroo nuŋ, wo ye wo luwaa bondi. A ye meŋ dundi jee wo le mu, hani niŋ i ye moo daŋ karta kesi kiliŋ na, wo le ka sii. A ye naata ka luwaalu dadaa, meŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu koleyandi. Puru moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara a la buloo kono, puru i ye loo ka ke ɲiŋ bankoo la député ti, walla président ti, walla councilor ti. Wo le ye a kendi, partiyolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara maroo la, i ka meŋ kili opposition parties, bee kafuta ɲoo ma puru ka katoo ke, puru ka wo luwaalu faliŋ, a ye bayi, i si a je ko loo si sooneyaa puru ka bankoo ɲaatonkayaa. Bari kabiriŋ balaŋo keta, wotewo maŋ jamfa. Wo le ye a kendi partiyolu bee kafuta ɲoo ma puru ka a jiibee, i be a ke la ɲaameŋ fo i te ɲoo tiɲaa la wotewo to. Moo kiliŋ doroŋ ye loo puru bankoo ye faliŋ. Wo le ye coalitiono naati. Wo le ye a kendi bee kambenta ko, niŋ i kafuta ɲoo ma, i ye moo kiliŋ tambindi, wo fanaŋ niŋ a loota, a te loo la a la parti ye, a be loo la partiyolu bee. Wo le ye a kendi ko a ɲanta loo la independent candidate yaa la. Moolu ye a je ko, wo le be partiyolu kafundi la ɲoo ma, wo le be banku diŋolu bee kafundi la ɲoo ma, wo le be a kendi la gaɲoo ye ke. Wo duŋ a keta le, fo ka baŋ. Saayiŋ meŋ tuta jee wo le mu ɲiŋ ti ko, bundaa fulanjaŋo, wo le mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la maralikaŋo, wo faŋ, wo le ka a faliŋ, wo le ka a dadaa. Sartoo meŋ ɲanta soto la bankoo kaŋ, wo le ɲanta a dadaa la. Woto, moolu meŋ ye a loŋ ko wo le be president siiriŋo mara kaŋ, aniŋ a la ministaalu, wo le ka taamandiri ɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Bari moolu meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la National Assembly, wo le ka siloo londi. Woto taamandiri ɲaa buka kaati noo niŋ siloo maŋ tara keeriŋ, niŋ siloo fanaŋ maŋ tara sahiyaa. So wo le ye a kendi, luwaa ko, a bundaa 100 ko, bundaa be soto la, meŋ be bankoo la siloolu dadaa la. Niŋ i ko siloo luwaa to, wo le mu ka sartoolu dadaa. Wo bundaa fanaŋ, meŋ ɲanta tara la député buŋo to puru ka a dadaa, a be ko moo 53, wo le ɲanta tara la jee, meŋ ye a loŋ ko moolu le be i tomboŋ na, aniŋ moo luulu meŋ ye a loŋ ko, muŋ ti ko fo peresidaŋo ye i tomboŋ ka i dundi jee. Wolu le be bankoo la luwaalu dadaa la, a la siloolu dadaa la. A ye meŋ bambandi wo le mu ɲiŋ ti ko, wo fanaŋ la dookuwo, a warata. Baawo a maŋ ke ko puru ka luwaa dadaa dammaa dadaa. Fulanjaŋo, wo le ɲanta kuu wo kuu taamandiri ɲaa to, wo le ɲanta a yinka la. Bankoo la dapaasoo, wo le be a yinka la. A domoɲaa, wo le be a yinka la. I ye semboo soto puru ka peresidaŋo yaamari, meŋ be bankoo samba la ɲaa to. Woto ɲiŋ bee ye meŋ bambandi, wo buŋo, buŋ kummaa mu. Aduŋ fanaŋ, niŋ moo soto jee meŋ ye a loŋ ko i pareeta puru ka dookuulaalu bampu, banku dookuulaalu bampu, a munta ko bankoo la taamandiri ɲaa, peresidaŋo le ka a taamandi, wo le ka a dookuu. Niŋ ɲiŋ buŋo maŋ wo fanaŋ bampu, wala a la sambaɲaa, banku sambaɲaa, a be koleyaa la le. So, wo le ye a kendi, a kummaayaata moolu ye a kalamuta ko wo dipite buŋo, a ye semboo faŋ soto meŋ ye a loŋ ko niŋ kuu wo kuu be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye semboo soto puru ka moo wo moo kili jee, ka i ɲininkaa puru a ye kesoo soto jee, a ye taamandi ɲaa fanaŋ saabu bankoo ma. Wo le ye a kendi, coalition ko, niŋ dipite buŋolu maŋ tara keeriŋ, meŋ ye a loŋ ko meŋ be tara la jee, wolu be londoo soto la taamandiri ɲaa to, wolu be ke la hadamadiŋolu meŋ ye a loŋ ko i pareeta puru ka bankoo la tooɲaa fo dipite buŋo to, ka moolu la soholoolu fo, ka moo ke moolu la ɲaa ti, tuloo ti, daa ti. A be koleyaa la puru meŋ be bankoo samba kaŋ, a ye a samba, a ɲanta a samba la ɲaameŋ. Woto, luwaa ye meŋ fo, a bundaa 96, wo le mu niŋ president wotewo keta karu 4 niŋ tambi koolaa, a munta ko fo dipite wotewo ye ke. Wo dipite wotewo, wo le ɲanta ke la tili 6 April karoo, ɲiŋ saŋo kono. Coalition siita ka ɲoo kacaa ɲooyaa, i naata a je la ko, puru ŋa gaɲee, baawo niŋ gaɲoo maŋ ke, fo coalition la dipiteelu keta, niŋ i ye dipite buŋo talaa siidulaa fula la, i ye ke kiliŋ ti, walla niŋ i ye a talaa siidulaa naani, i ye siidulaa saba soto, a munta ko a be koleyaa la puru bankoo la maralikaŋo faliŋo meŋ ɲanta ke la jee, a si ke a ɲaama. So wo le ye a kendi i ko n ɲanta sii la ŋa a jiibee. Muŋ feeroo, baawo ɲiŋ bee mu feeroo le ti. Feeroo meŋ be i maakoyi la, i ye i la hamoo timmandi. A munta ko kuu fula, wo le be banku taamandiroo to. Wo le mu hamoo aniŋ feeroo. Meŋ ye a kendi faliŋo keta, fo president kutoo sotota. Hamoo mu meŋ ti nuŋ, wo le mu meŋ be jee, wo ye taa. Baawo patiyoolu siyaata bankoo kaŋ, bee aniŋ i la taamandiri ɲaa. Moo si a bula nuŋ ko bee ye taa doroŋ i ye a ɲini. Moolu ye a jiibee, jumaa la taamandiri ɲaa le sahaata, i ye wo tambindi. Bari kabiriŋ wo kuwolu jiibeeta, ka a je ko niŋ i bee loota, i be ɲoo tiɲaa la. Wo le ye a kendi i ko tooɲaa, baawo i la hamoo mu meŋ ti wo le mu ɲiŋ ye taa, woto feeroo ɲanta ke la meŋ ti wo le mu i ye kafu ɲoo ma, i ye coalitionoo dadaa, moo kiliŋ doroŋ ye loo. Aduŋ fanaŋ a munta ko wo feeroo a timmata le, baawo a ye hamoo ɲaafaa. Wo le ye a kendi fanaŋ, i siita koteke ko, baawo i lafita coalition la dipiteelu ye siyaa dipite buŋo to. Fo niŋ i ye dipite buŋo talaa siidulaa saba la, siidulaa naani la, siidulaa saba, wo ye ke coalition dipiteelu ti. Woto wo fanaŋ mu hamoo le ti. Wo hamoo muŋ ne be a timmandi la, wo le mu feeroo ti. Wo le ye a kendi jamaa meŋ be coalitionoo kono ye meŋ je. Baawo presidentoo a resignta puru ka bo a la parti to, puru muŋ kamma bee ye a bampu, a ye ke bee la presidentoo ti. Woto ye meŋ je wo le mu, wo kuu kiliŋo, wo le ɲanta ke la dipitee la wotewo ti fanaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo meŋ lafita ke la dipitee ti puru coalition, ye loo independent coalition yaa le la. A munta ko, moolu lafita moolu kibaariyandi ko wo le mu muta dulaa ti coalition bulu. Bari, moo parti fula, wo maŋ wo je ko wo mu feeroo le ti meŋ ye a loŋ ko a si kuwolu timmandi, i lafita a timmandi la ɲaameŋ. Bari baawo wotewo maŋ jamfa, a nomination fanaŋ maŋ jamfa, tili 9 ɲiŋ karoo kono, nomination ɲanta ke la. A munta ko lookuŋ kiliŋ ɲaato. Woto moo wo moo meŋ lafita loo la fo a ye a la loo dulaa loŋ. Wo le ye a kendi ɲaatonkoolu ko, tooɲaa bii kacaa be keeriŋ, baawo coalition na wolu kono foloo, wolu fanaŋ te naa la, walla kuu koteŋ te ke la, meŋ ye a loŋ ko a be moolu bee kambendi la. Bari meŋ kummaata, wo le mu ka a loŋ ko, saayiŋ fo loo dulaa ye taa, wo loo dulaa ye wo le taa ko, parti wo parti meŋ be coalitionoo kono, niŋ moo lafita nuŋ puru ka loo a la parti ye, wo parti wo moo bee taa la ko coalition be moolu tomboŋ na i kono meŋ be yaayi la, ka a jiibee moolu meŋ be siiriŋ, katoo ɲanta ke la ɲaameŋ puru moo kana ɲoo tiɲaa, a labaŋo kiliŋ ye muta, meŋ ye a loŋ ko, niŋ moo ye a jiibee kendeke, i si laa ko ɲaŋo a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tombonta fanaŋ, niŋ a dunta dipite buŋo to, a be dookuwo ke la jee meŋ ye a loŋ ko moo bee be soŋ na ko a ye a la dookuwo noo. Woto Wo le be jiibee kaŋ ko, niŋ wolu tombonta, wote wo be ke la, n lafita a ye ke ɲaamiŋ. Wo kankulaaroo naata pour que wo yitandi, moolu ye a kalamuta wo ɲaa. A beteyaata moolu ye a kalamuta ko, coalition la daliiloo mu meŋ ti, a wuluwo la daliiloo mu meŋ ti nuŋ, wo le mu baawo tiiɲaaroo be keeriŋ. Niŋ janjaŋo keta, tiiɲaaroo be kafu la. N sonta ko bankoo la luwaa ye meŋ fo, wo le mu Gambia kiliŋ wo le be keeriŋ. Woto ŋa kiliŋyaa taamandi. Patiyolu bee ye ke kiliŋ ti, siyolu bee ye kiliŋ ti, moo bee ye kafu ɲoo ma pour faliŋo ye ke. I si a je ko niŋ faliŋo keta, moo te silaŋ ne. I be a loŋ na ko i daa fanaŋ dunta jee, i la katoo dunta jee, ite le taa mu wo faliŋo ti. Woto i be a je la ko bankoo bee be tenkuŋ na. Aduŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee kendeke, bankoo ɲanta taama la wo ɲaa le mu. Baawo hani bundaa 16 miŋ ko patiyolu ɲanta loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye meŋ bambandi wo le mu, niŋ i ye patiyoo soto meŋ ye a loŋ ko, i bota daameŋ doroŋ wo moolu le be jee, walla sii bota daameŋ wo doroŋ le be jee, walla diinoo bota daameŋ wo doroŋ le be jee, a ko wo patiyoo maŋ ɲaŋ na sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ɲaŋ na loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto bankudiŋyaa a ye meŋ ɲininkaa, wo le mu ntolu bee ŋa ke kiliŋ ti. Baawo wo kiliŋyaa, wo le ye a kendi bankoo la arankeesoo be keeriŋ. Wo bankoo la arankeesoo, i ka wo le taa, ka lopitaanoolu loo, ka siloolu dadaa, ka karambuŋolu loo. Niŋ moo be jee, ticcayaa la, wo buka a fo ko, ɲiŋ bota n na diinoo to, ɲiŋ bota n na siyoo to, ɲiŋ bota n na, nte mu musoo le ti, woto n be ɲiŋ doroŋ le karandi la. Hani, i be bankudiŋolu bee le karandi la. Jaaraloo fanaŋ, i be bankudiŋolu bee le jaara la. Siloo, bankudiŋolu bee la siloo, i be wo le dadaa la. Lampoolu niŋ pompoolu, a munta ko kuu wo kuu meŋ mu nafaa ti, niŋ i ye tomboŋ i ye ke peresidaŋo ti, niŋ i ye tomboŋ i ye ke dipitee ti, ite le ɲanta wo katoo ke la, pour i si a je ko moolu la baluwo sooneeyaa. Woto wo maŋ sii fatanfansoo sii, a maŋ diina fatanfansoo sii, a maŋ musuyaa keeyaa fatanfansoo sii, a ye meŋ ɲininkaa doroŋ, meŋ ye dookuu noo, i si laa meŋ na, meŋ mu moo kendoo ti, i ɲanta wo le tomboŋ na doroŋ, i ye a bulandi a ye dookuwo ke pour moo bee ye. A munta ko woto ɲiŋ waatoo kono, wo le mu coalition la hammoo ti. Ka a je ko moolu tombonta, meŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta dipite buŋo kono, i be bankoo bee nafaa la, ali niŋ baara. Ñu ngi leen di Ok, ala, abaraka baake Honorable Halifa Sallah, coalition la spokesperson. Silaŋ m be ɲininkaaroo taa la, kiliŋo te foloo. Abaraka baake, Mister Halifa Sallah. N lafita ɲininkaaroo ke la nuŋ Angale kaŋo la. Bayiri time maŋ soto nuŋ, n si a decide ŋa a ke Mandinka kaŋo. A fota kibaaroo to ko, tele kibaaroo, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ka a fo ko coalition miŋ ye a loŋ ko wo le ye Adama Barrow la mansakundaa londi, patiyolu miŋ bi jee, patiyolu soto miŋ ye a loŋ ko wolu le lafita jamfaa ke la, i be tembe daamiŋ to teŋ. Bari kibaaroolu to, i maŋ a fo ko pati jumaalu le mu ɲiŋ patiyolu ti. So, moolu duŋ be ɲininkaaroo la ko, ɲiŋ dipite kariti fayoo miŋ ka naa, moo wo moo maŋ loo coalition o tooyaa, a ka muta le ko ite mu jamfaa moo le ti. Ɲiŋ patiyolu, niŋ i be ɲininkaaroo ke la, wo mu pati jumaalu le ti, naata, for example, ite spokesperson, i ye a loŋ ne jumaalu le, niŋ i maŋ a loŋ fanaŋ, fine. The second question, ɲiŋ ɲininkaari fulanjaŋo mu miŋ ti, wo le mu miŋ ti ko, falindiroo miŋ keta National Assembly saayiŋ teŋ, i ka a fo miŋ presidential limit ɲiŋ, 65 to 75. Ɲininkaaroo mu miŋ ti, wo le mu miŋ ti ko ite the spokesperson of the coalition, muŋ ne mu i la miiraroo ti wo falindiroo ɲiŋ to? A constitutional le fo a maŋ constitutional? Ka moolu maakoyi, banku diŋolu. Abaraka baake. Mbaara, i la ɲininkaari foloo, moolu ɲanta bori la meŋ na, wo le mu meŋ be n talaa la. Meŋ be a kendi la ŋa moolu jalayi, baawo a be a la hakkoo nooma kaŋ. Bankoo la luwaa to, moo si duŋ noo pati wo pati to, hani niŋ i maŋ duŋ pati to, i si loo noo ka bankoo ɲini. Woto wo mu waajiboo le ti, a maŋ ɲaŋ na ke la jalayi kuu ti. Bari meŋ kummaayaata, wo le mu ka a loŋ ko meŋ ye coalition o loo, a maŋ ke ko pour wo ye tara jee fo fawo patiyo kana soto bankoo kaŋ. Feeroo le mu pour ka a je ko hammoo mu meŋ ti a keta le, wo le mu bondiroo ye ke. Meŋ ye sanji 22 mararoo ke, puru bondiroo ye ke. Aduŋ fanaŋ wo keta le. Woto feeroo le. Ɲiŋ fanaŋ puru ka a fo ko, niŋ i keta coalition independent, wo le be maakoyi la puru gaɲoo ye ke, puru moolu ye seeyaa député buŋo to, puru dookuwo meŋ ɲanta ke la puru ka i la dookuulaalu maakoyi, n na ɲaatonkoolu maakoyi, meŋ be executive, puru ka i maakoyi i ye i la dookuwo ke, a munta ko, niŋ moolu maŋ seeyaa député buŋo to, puru ka bankoo la maralikaŋo faliŋ, ka luwaalu dadaa meŋ ye a loŋ ko a si siloo naati, meŋ be ɲinnu maakoyi la, i ye bankoo taamandi a ɲanta taama la ɲaameŋ. A munta ko, wo be koleyaa la. Woto, muŋ feeroo le be députéolu siyandi la? Wo le mu kacaa ti meŋ ye a loŋ ko executive ye a kacaa le. Doolu faŋ ye meŋ muta nuŋ wo le mu, i be loo la i la patiyo ye. Bari kabiriŋ kumoo keta, kacaa keta, fo moolu ye kuwolu je a ɲaama, bee ye a je ko, tooɲaa tooɲaa, baawo Barrow naata, a resignta a la patiyo ye puru ka loo, gaɲoo keta. Woto, muŋ ne ye a kendi, doolu fanaŋ in the National Assembly, te wo ke la doroŋ, bee ye ke kiliŋ ti, so i be a je la ko faliŋo ye ke, ɲiŋ sanji 3, i ye ke dookuu ɲoo ti. Niŋ wo tambita, bee ye wuli ka bankoo ɲini. A munta ko moolu be wo le kele kaŋ ne nuŋ, puru bankoo ye tembe, bee ye loo dulaa soto meŋ be kaaɲandi la, puru ka bankoo ɲini, baawo wo le mu hamoo ti nuŋ. Woto ɲiŋ mu siloo le ti meŋ ye a loŋ ko wo si ke noo. Woto a kummaayaata moolu ye a loŋ wo ɲaa ko doolu meŋ ye a muta ko wo feeroo, wo le be a kendi la députéolu ye siyaa, wo le ye wo loo dulaa taa ko ŋa ke independent coalition ti. Bari doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i maŋ laa ko wo le be a kendi la, wo mu i la miirayaa le ti. So moolu ɲanta wolu ɲininkaa la, muŋ daliiloo le be a bulu puru i ye wo ke. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la jalayiroo ti. Niŋ i ye i ɲininkaa naŋ, pati niŋ pati jumaa le mu, well, NRP le mu aniŋ UDP. Wo le maŋ duŋ ɲiŋ arrangement foloo. Bari moo bee la hakkiloo niŋ i ye a bulandi kooma, coalition independent presidential candidate, wo fanaŋ foloo te jee le la. Moo dantaŋ, wo le sonta nuŋ ko a si ke noo. Bari kacaa, wo le ye a kendi a keta le. Woto ɲiŋ fanaŋ moo kana a fo ko kacaa te a kendi la, a labaŋo, bee ye ke kiliŋ ti. Woto moolu ɲanta continuer la doroŋ, ka i la yaamaroo dii, baawo meŋ keta nuŋ, president candidate tomboŋ waatoo kono, jamaa maŋ tara kuwolu kono. Bari kabiriŋ i taata i ye a yita, i naata ka a je ko bankudiŋolu lafita meŋ na niŋ i maŋ a ke, i la politikoo be tiɲaa la. Wo le ye moo jamaa bulandi i ye duŋ kuwolu kono. Woto ɲiŋ fanaŋ a munta ko bankudiŋolu le ɲanta loo dulaa taa la doroŋ, niŋ i ye ɲiŋ feeroo bee jiibee, feeroo meŋ ye a loŋ ko i laata ko wo le be bankoo bondi la, wolu le ɲanta a fo la doroŋ ko ɲiŋ ne mu feeroo ti, i ye moo bee bulandi, i ye wo feeroo nooma. Wo le mu siloo ti. Assalamu alaikum. Honorable, n lafita i ɲininkaa la meŋ na, wo lemu, komi i ye a fo ɲaameŋ i la kacaa ɲiŋ kono, i ko pati fula le be jee mennu ye a loŋ. M batu ŋa ɲiŋ jaabiri ko ke, i ko fo ɲiŋ constitutional, I'm sorry. Ŋa meŋ fo Angale kaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu wo kuu mu siloo le ti. Bankoo a buka taama noo a ɲaama niŋ siloo maŋ soto, niŋ sartoo maŋ soto, niŋ luwaa maŋ soto. Luwaa wo le mu siloo ti. So niŋ i ye siloo landi, taamandiriɲaa ka naa ka laa wo kaŋ. Niŋ taamandiriɲaa maŋ laa wo kaŋ, i be a fo la ko wo taamandiriɲaa a ye siloo bula le. Woto i ɲanta kumoo fo la puru wo siloo a si muta koteke. Aduŋ wo le mu maralikaŋo ti. Maralikaŋo wo mu siloo le ti, meŋ be a yitandi la bankoo ɲanta mara la ɲaameŋ. Woto luwaa dadaa to, député buŋo wo le ka luwaa dadaa. Luwaa meŋ be constitution kono, a ye meŋ fo, a bundaa 62 ko, moo meŋ ɲaŋ na loo la president wote woto, i ɲanta sanji 30 soto la, bari i maŋ ɲaŋ na tambi la sanji 65. A munta ko politiciyen jamaa tambita wo le la. So saayiŋ i naata puru ka a jiibee, fo wo luwaa te faliŋ na. Wo mu bankoo la maralikaŋo le ti. Baawo bankoo la maralikaŋo mu, Bundaa be jee bankoo la maralikaŋo to, meŋ be a yitandi la niŋ i lafita bankoo la maralikaŋo faliŋ na, a ɲanta faliŋ na ɲaamiŋ. Bundaa fanaŋ be bankoo la maralikaŋo meŋ be a yitandi la niŋ i lafita siloo dadaa la, i be a dadaa la ɲaamiŋ dipite buŋo to. Woto bundaa 101, a ye meŋ fo, niŋ i lafita siloo dadaa la dipite buŋo to, luwaa dadaa la, foloo foloo, i la meŋ mu hammoo ti, i ye a loŋ luwaa ka foloo hammoo le la. I ye meŋ hamme, i ka wo le safee, wo le mu bill ti. Niŋ i ye a safee, i ko fo i ye a janjandi tili 14, a ye janjaŋ, moolu ye a loŋ. Nafaa meŋ be wo to, wo le mu pour moolu ye a commencer ka i la dipiteelu je ko, ɲiŋ be no kana soŋ. A munta ko pour moolu ye tara kuwolu kono le. Woto niŋ i ye a kankulaa tili 19, i si a samba dipite buŋo to pour kacaa ye ke pour i ye a tambindi. Bari meŋ feta jee fanaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, wo luwaa siifaa, niŋ i ye a tara ko i lafita a dundi la, aniŋ hawji kuwo le mu, bari i maŋ tili 14 time soto, woto peresidaŋo si siɲeroo ke ka a fo ko ɲiŋ dey, hawji kuwo le mu, niŋ a maŋ ke, a munta ko bankoo be tiɲaa la. So a si a dundi noo wo ɲaa, a ye ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko dipitee si a tambindi noo, taamandi noo, wo tambindi noo. Bari bundaa koteŋ be jee meŋ ye a loŋ ko pour ka bankoo la maralikaŋo faŋ faŋ pour ka a yelema, i ye a loŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la luŋ wo luŋ doroŋ i ye naa i ye a faliŋ. So wo le ye a tinna wo bundaa to a ye meŋ fo, niŋ i lafita bankoo la maralikaŋo faliŋ, foloo foloo bundaa 226, a ye meŋ fo, foloo foloo i be a kankulaa la karu saba. Then i ye naa koteke ka a kankulaa, a maŋ ɲaŋ na dooyaa la tili 10. Niŋ i ye a kankulaa siiɲaa fula, then i si a samba dipite buŋo to, janniŋ wolu be a kacaa la pour ka a tambindi. Doolu be jee faŋ fo i ye referendumoo soto, bari wo maŋ ke i la ɲininkaaroo ti. Woto, ɲiŋ meŋ keta, i ye wo hammoo samba dipite buŋo to, pour ka kuu faliŋ meŋ mu bankoo la maralikaŋo ti, bari i maŋ a taamandi luwaa ye a fo ɲaamiŋ. Woto fo saayiŋ i be a murundi la koteke, then i ye a naati koteke, i be a publish la luwaa ye a fo ɲaamiŋ, i ye a naati koteke pour a ye jiibee janniŋ a la luwaa dadaa be saha la. Assalamu alaikum. N too mu Ousmane Jeng le ti, freelance photojournalist. Honorable, i la kacaa ɲiŋ kono, i ye a fo ko parti fula bi jee mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ pour ka tara coalitiono fee ɲiŋ National Assembly electiono ɲiŋ to. Anduŋ, a soto, a sabatita ko wo parti fuloolu, moolu be i kono mennu ye a loŋ ko i ye ministerial portfolio dii la coalitiono tooyaa la. So saayiŋ, muŋ ne be ke la wolu la loodulaa ti, niŋ a ye a tara ko i balanta pour ka loo coalitiono fee pour National Assembly electiono ɲiŋ to? Fo i la wo ministerial portfolio ɲiŋ, i si a dii noo, i si a seyindi noo coalitiono ɲiŋ na baŋ, fo coalitiono ɲiŋ si a kaniŋ noo i bulu noo le, baawo i maŋ soŋ pour ka loo coalitiono fee? A baraka. A kummaayaata moolu ye a kalamuta ko, niŋ i ko government, wo ye meŋ yitandi wo le mu president, vice president, aniŋ a la ministaalu. A danta jee le la. A munta ko kacaa meŋ keta, wo le mu n be coalition dadaa la ɲaameŋ pour ŋa bondiroo ke. Then ŋa independent candidate o sindi. I ye a loŋ wo keta. So saayiŋ wo le ye a kendi coalition government wo keta le. Wo banta le. Feŋ maŋ wo tiɲaa. Wo si taa noo fo sanji 3 le. Kuu fulanjaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu kacaa ti, wo le mu National Assembly. Wo mu fannaa doo le ti coalitiono kono. Aniŋ wo kacaa wo le be keeriŋ nuŋ. A maŋ koyi faŋ pour ka a fo ko ɲinnu balanta pour ka tara jee. I si a fo ko i maŋ laa kuwolu la foloo. Meŋ be looriŋ, wolu maŋ laa a kuwo la foloo. Woto kacaa a si continue, baawo a keta wo ɲaa, president wote wo to. So a kummaayaata pour ka a loŋ ko wo maŋ feŋ maa government, baawo National Assembly wo niŋ governmento maŋ kiliŋyaa. National Assembly mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo wo le mu pour ka luwaalu dadaa, ka a jiibee fanaŋ mararoo be ke kaŋ ɲaameŋ. Wo le ye a kendi i si doolu soto government to, i si doolu soto National Assembly also. Bari a maŋ ke ko, niŋ i maŋ tara coalition la planoo kono, National Assembly la taamandiri ɲaato, woto i be fo la i la palaasoo to coalition government to. Ɲiŋ kuu fuloo maŋ ɲoo maa.